Estos son los 8 remedios naturales que debes seguir. El primero es el aire puro. El oxígeno es especial y esencial para la vida. También tienes que reposar. El reposo es muy importante y promueve la eficiencia mental y física. La alimentación es muy importante también. El agua nunca puede faltar. El ejercicio es muy importante también. La temperancia, hay que tener mucha temperancia. Hay que tener mucha esperanza y confianza. Mucha. Por último, tenemos la luz del sol. Es muy importante. Vamos a repasar de nuevo. El aire puro, el reposo, la alimentación, el agua, el ejercicio, la temperancia, la esperanza y la confianza y la luz del sol. Espero que estos 8 remedios te hayan servido y lo sigas haciendo. Eso fue todo. Adiós.